Will you switch off the computer? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Nei di ddiffodd y cyfrifiadur? Welsh isn't the oldest language in Europe. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. I hate putting the dishes away. Mae'n gas gen i gadw'r llestri. Mae'n gas gen i gadw'r llestri. Mae'n gas gen i gadw'r llestri. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Should I wear a wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? How much sugar did you give them? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? When exactly did they phone? After she left or before she left? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? You are far too close. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. I moved to Wales 10 years ago. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Nes i symud i Gymru ddeng mlynedd yn ôl. Give blood and eat carrots. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. I've been paid. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. Dwi wedi cael 'y nhalu. What do you see in front of you? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? Be wyt ti'n weld o dy flaen di? I thought Twm's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan.